Malam tadi sahur mie bae aku. Hah? Sahur mie bae. Samo gede? Iya, gede, ngunjuk daging. Gede njuk daging, kan? Iya, gede gigi masih banyak. Komplit gede ku tu. Oh, jengkol juga makan gede tu. Jering, iya, Oji dia makan jering. Oh. Yang jering yang aku ambek di kebun harian tu. Iya. Dewean ngabis. Ngeretup-ngeretup. Gigi ni. Gede tu, Bang. Gigi masih. Boleh lah, eh. Gede walaupun itu, eh. Kita puasa, lemak ibadah daripada cogok-cogok tak keruan. Iya, eh. Di pondokan, eh. Oh iya, Tang. Kabarnyo, Tang, eh. Hanan, tahu Hanan dak? Hanan yang kawan kito kemarin, iya, emang yang kunjuk harto karun kemarin. Nah. Iya, iya, ngapo? Dio kan baru balik dari Mesir. Wah, pakam. Ilmu orang Mesir itu pakam, pelajaran agama ni. Nah. Pintar galo agama ni. Oh, pasti itu. Dia kapan balik dari Mesir? 2 hari yang lalu. 2 hari, ai. Ku rasa ado dia di rumah. Iya, iya, kita daripada cogok-cogok cak ike. Lemak kita belajar ngaji bae dengan dia. Kalu mek itu, Tang, kito balik pake sewet samo peci, Tang. Kagek dak terimonyo kito. Iyolah, ngaji. Cuman aku minjam sarung kamu, mana? Hah? Sarung. Sarung gede. Belum cuci gede? Iya, gede nyuci pagi tadi, belum kering, Mbak Kari. Lah, aku minjam sarung kamu, mana? Di rumah ada. Ada, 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 ada. Nah, kita ambek sarung dengan peci di rumah kamu. Jadi, gampang. Yang penting kita nemui Anan. Iya, iya, kita ngaji deh. Iya lah, pasti paseh gitu kan, puasa ini. Iya, iya. Ayo. Manganan. Oi, manganan. Oi. Sike. Siko. Oi. No, manganan ni tu sombong, mentang balik Mesir. Oi, manganan sike dulu. Nang, manganan ni ke sombong nian. Iyo. Oh, apa kabar? Oh, kamu iko manggil, manggil, manggil. Iya. Lain balik dari Mesir. Sehat, balik dari Mesir. Sehat, mendemam, gemuk lagi iko. Iya. Oh, dari mana kamu? Kami dari rumah, sengaja nak ke rumah. Dengar kamu kabar balik dari Mesir. Kami kan nak belajar ngaji dengan kamu. Belajar ngaji? Iya. Kami nak nyudahke Al-Quran kami bae. Iya, orang Mesir kan banyak ilmu agama ni deh. Nah, kami ke sike memang nak sengaja ke rumah kamu. Nah. Nak belajar ngaji. Iya. Oh, jadi kamu nak ke rumah nak belajar ngaji? Iya, bulan puasa kan kita harus perbanyak ibadah. Nah, nak belajar ngaji pulo kawan ini. Kito iko balik dari Mesir, ujinyo nak belajar ngaji. Ai, pening kepalo. Ya sudah, men nak ngaji nian. Iya, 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 iya. Mumpung bulan puasa iko. Iya. Ilmu orang Mesir kan pakam galo dah. Iya, ya. Iya, pakam. Iya, payo ke rumah kamu. Payo. Payo, payo, payo. Iya, iya. Oi, oi, itu rumah kamu. No, mamang ini. Lupa dia balik. Iya. Ayo, masuk, masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lain ni yang rumah ya. Wih, lah siap kita nak ngaji. Iya. Dah, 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 dah. Lah siap kan? Boleh lah. Orang balik dari Mesir, oh. Jadi kamu iko nak belajar ngaji? Yo. Iya, payo. Nah, kamu simak aku nak belajar ngaji. Yo. Iya, kagi kamu maco pulo. Yo. Ngapo tak kelihatan iko? Mano kacamato tadi? Oi, nyari kacamato, Mang. Lah, ditaruh kepala cak itu. Itu nah, Mang, di pojok kepala itu, no. Lah. Oh, iya, weh. Oi, dah. Iya, kacamato itu. Buat mano pacak di kepala? Simak, eh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, ho, dal, zal, ro, zai, sin, shin, sod, dod, to, zo, ain, ghin, fa, kof, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam alif, hamzah, ya. Sadaqallahul azim. Jadi itu, Mang, ya? Iyo, ngaji. Jadi cak ike lah ngaji. Iyo, nak bemano lagi kamu? Kami ke lah Al-Quran, Mang. Kami ke nak belajar Al-Quran, bukan Iqra lagi kami ke. Iyo, kami nak pengen hatam. Iyo. Kito iko ni, bangso nak belajar Quran itu, nak paham dulu di huruf sekok-sekok. Iyo lah, paham lah aku. Aku. Huruf hijaiyah iko dak nak, iyo, nak paham. Kami lah fasih hijaiyah, kami nak belajar tajwid sih ke. Kamu kan balik dari Mesir. Nah, orang Mesir pakam gale tajwid ni. Iyo. Kami nak belajar tajwid sih ke. Iyo. Aku iko baru balik dari Mesir, 2 hari yang lewat. Mesir mano? Mesir mano? Mesir. Meranjat, seberang, hilir. Ya haula wala ma.